Molo tu ngadong marminggu sadarion. Tu amang situa nami di jolo nadong dope, ta kontrol ma. Songon nasugutak kita, sarupa do polumina siang do pagi, lumayan datong. Alay-ala masih pasiatam mahita, bodo tertampung sudi.
Cek. Amo akadongan sahuria nama pungulo hita nuaeng di ingananon patupahon parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus tongondo aka sahita dusung ibana jala aka pardangolata di porsan alai anggo rohatta mandok debatado mamicang mamukul dohot pasipal ibana Hape alani pangalasyota ibana tartulang binaheni hajatota ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang paritean ni hasanangata jala binaheni bugang na malu itahilala. Luhut dohita lilu songon biru-biru ganu masih todong dalam nabe alai hajahaton ni hita sudena dihonahon Jahoba tu ibana. Alai di halomohon Jahoba do parsipalna mangai sahit ia dung leon hosana baren pelean pardengganan idaon nama boni jala pagajangonna ari-arina jala majadi ma lomoni rohani Jahoba marmili tanganna.
Sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatian na do hita tardidi. Atong naung tartanom do hita rap doh ibana marhite-hite pandidioni tu bagasan hamatean asa marparangi hita di bagasan ngulu na baru. Di siahon Yesus do hosana asa dapotan hanguluan hita. Tapuji ma ibana mual ni ngoluta marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nagabe panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mati tarsilang. Di dia akasorop mi ale hamatean, di dia pangagommu ale banuaturu. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami. Na jongjong do hami di jolom, marningot ho na targatungi. Takas do hatu si hami, habe mernit ni natinomu di dolok Golgata. Tuki do hami marningot dosa nami, nama korhon hama matemi. Hasi maroham, urupi mahami, asagabe upani halo jomu hami. Amen. Sia
Pati ni debata dihita di perningotan ari hamamatin tuata Yesus sadarion imana tersurat di Rom bidu onom ayat 10 sada. Sumantusima rajomi hamu dirimuna songon naung mate di dosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong rak mangidogogo mahita sian amata debata. Ali Tuhan debata. Saya pergugui mahami mangulahon na umpartu patimi. Amin. Tatopo timado satta tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, parasi roha nasumurung do. Namandok maulia temahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilihoko anakmu nasasadai tuhamatean humokopami. Asa unang mago na persea di ibana. Alai asa hanguluan na sa leleng-leleng na dinasida. Tatap mahami, ale amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabe habadiaon, dohot hati goran dihami. Ale Tuhan nami, masay ulang dosa dohot pangalasyon nami di hadapanmu. Tung jojo dohami maulaw na solomon ni roham. Nama baik ikon hona hami alani mauliate mati pasar rohanami tuho ay disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus mamitori hami sumeahon dosa nami asa malua hami sian uhumu. Ale Tuhan bisa bingot hami pakokop nai sadarion say suruh tondim paubawon rohanami asa unang beudat dati hami mangulaw dosa. Say sesa madosa nami sa luhud ala ni pelean na sundenggan na pinilihan nai humukop hami. Say paeleng mapinggolmu tumangyang nami jala asima roham di hami. Ale Tuhan nami di pargolgonon di namaraga hamaolon mansaknosak kami. Tunggal situdo pakilalan nami, jala jojot tarela kami maulau dosa. Say patau mahami mangihuton Tuhan Yesus Kristus nama molus di sitaw noni. Asa tungdaw kami siya dosa, jala unang tarela kami tuhalong.
Natukido hami sadarion di adopanmu, marningot ho na targatung di hau parsilangi. Huboto hami do, na ikon hami manaon na tinaon mi, ala hami do na mangulahon dosay. Alay, tung asido roham di hami, ditubus hodo hami sian bura ni dosay. Pola mateho humokopami. Say uhirhon matuton dinami pakopkop mi dihami. Anggiat hupaubahami rohanami nasotama asa tung arga pakopkop mi dihami. Bagabagan debata taringotu hasesani dosata. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tu akka hajatota. Songon asinerohani ama-ama mida akka anakna, asinerohani Jahoba di akka na makabiari ibana, hasangapom madibata na digijang. Tani debata tupu epistel di ari parningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Psalmen bidu 22 ayat 2 sahat 12. Ale debataku buah satung tadi kono muau sai madau do akka hatani anggukon sian hatuoku. Ale bataku, say jojo doau arian, alay ang malusi mo,
jalabor ngimpe dang jupang au hasonangam. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Makaposan tuhodo aka opunami, posdo hanasida, jadi padua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposan tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alai ke anama yang au, dada jolma, haileson din halak jala perpilihan ni atorok. Sude akan namar nida au, mare kele-kelehon au. Dipangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jehovah manyan pasaha, asa di palua igana, di pangulu manyan igana, ay lomo rohana ida igana. Hodo tongon nama nait au sian apuan, si papos rohaku, mangocop bagot ni dainang. Dung tubuh au, say hodo pasgatumaku, sian Tuhan ni dainang dope, say hodo di bataku. Unang mandaw-daw siyan au, ay dono nama parmaran, ay syadong si partupak, ima sahadna, martua doak na tumangun hatan debata, jala na upeopsa. Amin. Tindakon maha porsotay, songon na hinatindakon idong ngata saha porsyaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumpa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, iman na tunubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santo di perbadia, antorang sohabuan. Ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banul turu dung ditanom, namulak mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo, lauhudu tu syamun debata Jehovah. Amanai pargogona suatu dosani, Isima ibana pay mamula so tuanoon, manguhumi na mangulu doon na mate. Au porsea ditod di perbadia, daladong sa dahuria na badia. Uria hatopan nila Kristen akan na badia,
dot da sisani dosa, dot di atai na mandok, mula mangulu sogot dan halat nang mate, dot yang ngoluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul di pesta perninggotan di hamatin Tuhan Yesus Sadarion Jumat tanggal 2 April 2021 ima pesta perninggotan di hamaman Tuhan Yesus dohot papunguan nahohom dung sipul acara minggu laos udutata lau manjalo ulaun nabadia payas kuburan Sabtu tanggal 3 April 2021 disima payas kuburan manang mangarihiti hinabor ni akka keluarga manang sisolhot ta naung jumolo modding lao patupai tapasiding ma ulaon namaralo tuhata ni debata ta ingot ma nunga ditaluhon Yesus hamatean dohot wasoni hamateani papunguan buah-buah hijau. Di hari Minggu 4 April 2021 patupau ni huriata do papunguan buah-buah hijau manang perninggotan hayun Tuhan Yesus acarai masuk pukul 5 wib manogot papunguan ni tapatupa saresot pesta perninggotan hayun Tuhan Yesus mang Paskah Minggu tanggal 4 April 2021, pesta Parjolo, perninggotan hayun Tuhan Yesus, memang Paskah, pesta Paskah Parjolo. Di hari Senin tanggal 5 April 2021, pesta Paduahon, perninggotan hayun Tuhan Yesus, memang Paskah Paduahon. Acara di Pasada Saresot, masuk pukul 10 wib. Laos di Patupado, Sakramen Pandidionda Bedia di si. Songonima boboa dihita. Nuaeng masuk maitatu punguan nahohom payuton Tuhan Yesus na di Golgata marende mahita. Tung isema na porsea di jamita nami, jala tangani Jahoba tung isema na tumadasa, ay sibur do iba na tubu, songon tubur di adopan ni bohina, jala songon tunas yan tano na mahiyang, da nga dong hinaulin ni rupana,
manang hamulionna Yahudahami ibana, dang adong rupana ubain si halomohoton ibana. Dileai jadi pasiding jolo madu ibana. Bawa na somal mangai pardangolod dohot sahid do ibana. Pola ditabunion halak buhina maradopon ibana. Dibahen leana. Jadi dang pola hurajumihami ibana. Tongondo aka sahita di usung ibana. Jala aka pardangolata di porsan. Alayang gorohat tamando. Debata do mamicang. Mamukul dohot pasipal ibana. HP alani pangalusita ibana tartulang. Binahin ni hajahatota ibana mabugang. Pasahat ma Yesus asa diparsilakon. Jadi laos Yesus do mamorsan hau pinarsilangi. Lau manogihon ibana disoro masahalak si Simon sian Kirene do guarna narosian ladangna. Tu ibana ma dipaporsaton hau pinarsilangi paihuton Yesus. Torob do halak na menghuton ibana. Nang akaburu-buru na manangisi jala na mangadungi ibana. Jadi didok Yesus ma mangalusi. Hamu akaburu Jerusalem, unang maau tangisi hamu, dirimu na dohot yanakomu nama. Alai ditogihon dope dua halak nari parjahat, si pamateon rap dohot ibana. Asa dung sahat na sida tu dolok na margo-argol gata lapatan na partakurahan. Diparsilakon may bana di si rap dohot akka parjahati. Sada di syamun na sada nari dihabirang na. Jadi dok Yesus ma aleamang mapamuati marohami dan nasida ay dang diboto nasida nabinahen nasidai. Di surat silatus ma sada buah-buah di palohot tuhawi om mahatana Yesus Nazareunus rek Yudarium Yesus Nasyan Nazaret rajani halak Jahudi dungi di do akasituan di Jahudi matu silatus unang surati rajani Jahudi alai nai do nai manian audo rajani Jahudi dungi do silatus ma nahu surati naung tar surat doi asa dung diparsilakon aka soldadu ibana dibuat ma abidna diparopat mai diganup soldadu sabagian B anggo sape-sapena dang marpanjaruman na ditonun sabing do gabe masipadohan manasida unang ma taribahon martodung mahita taringot tusi manang diisay. Jadi jupang ma surati namando. Dibagi nasida do abitu. Todung do dibayan taringot tu sape-sapeku. Alai dileayakan na mamulusi maibana. Akka dipailengeleng ulu namando.
Eho na mga lohay joro, jala pa jong jokosa di bagasan tuluari. Palua dirim, molo natutudo ho anak ni debata. Mijur maho sian hau pinarsilangi. Dohot do situan ni malimi, si boto surat, do situan ni bangsoi, ay do be, yan asing di palua. Dirina sota paluasa. Mijur manyan ibana sian hau pinarsilangi. Asa porsehami di ibana. Lausongonido pangaliani panamun narap di papsilako do ibana. Aindada Kristus iho palua madirim nang hami atong. Alay dia lusidongan naido ibana ninama. Dang dihabari ho HP debata. Ati perap ro hona uhum hita. Uhum natigor do tuhita. Aita jalo do upani pambenata. Alayang ko ibana dangadong diula nasoture. Laos nin nama. O Jesus, ingo tahu ia dung saat ho tu harajomi. Gabi na Jesus mamando ibana. Situturo na hudokon tu ho. Sadarion do ho rap dohot au di paradiso. Dungi jongjong ma di labung ni Jesus na dihau pinarsilangi inana si Maria Magdalena dohot si Maria si Kleopas. Anggo Jesus dung di ida di si inanai dohot si sean haholongan ni rohana di labungna di dok ma tu inana. Di ma inang anak mi. Dungi di dok tu sisiani. Di ma inang mi. Olat ni hosniari, rodi pukul tolu, holom masandok tanoon. Alay tar di pukul tolu, dipanggil Yesus masrana, dianggukon ma. Eloi, Eloi, lama sabahtane. Ale de bataku, boasa tung tadi konom wau. Alay umbegei, nina nadeba sanakana jongjong di sima. Namanjo si Elias doi. Jadi dung diboto Jesus naing marujung masalutna asa jupang natasurati nin nama mau asau. Jadi adong madisi isian ni tua na asom dibutong inasida malimut tu bagasan tua nasomi. Dipalohot mai tu sada tolong lau mandurdukon tu iban. Dungi mangulahi marsuara nagogo ma Jesus nin nama. Ale amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat tondiku. Jadi dungi doki di pauduk mauluna dungi tos ma hosana. Jong mai tasaudna.
di laos dina satu kini mariba ma hire-hire na dibaga curoi sian gijang roditur. Dungi humut tal matanoi marigat maka batu mamak. Mukap maaka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop akan abadia akan namodom disi gaberuar sian tanomani. Alai dung di ida iduk ni soldadui rap dot akka donganna manjaga Jesusi gabe mabiar si tutudo nasida nin nama tutudo on anak ni debata hamu akka dongan nunga saud haluota di bagasan hamamatin Tuhan Jesusi nunga tarsilang be hadirota naburuki gabe tajalo hanguluan na ibaru marhite hamamatenai naung mardami hita dohot debata ala taboto dada binah ni sere manang perak akan na olo buruk ubay na malua hita sian ulaon na somarnula alay binah ni mudar ni Kristus na argaido na songon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang marhite hite ibana do tahap persyai debata na paheheon ibana sian akka naung mate jala na mangalehon hasangapon tu ibana asa tu debata ha persyaon nang pakirimota amen huddul mahita. Martang yang mahita damini di batana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti akati hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai amin. Selamat Paskah manita salutna. Selamat Paskah manita salutna. Memang sekarang sudah Paskah. Sudah 2000 sekian tahun kita Paskah. Lapatanna setelah kematian Yesus. Yesus bukannya meninggal hari ini. Ya, memang teknologi do membantu di perubahan. Aleha porsiat paido narikot gabe sada ukuran laho mangulahon lomoni rohana. Molo tabereng kronologis sejarah mencaritani Tuhan mati Yesus. Dia itu biasanya meninggal pukul 3 katanya, pukul 3 do. Mulai setengah 12 atau jam 12 sampai jam 3 hulum. Sandok portibion, mariba kire-hire, dia baru meninggal. Alena kiningan kan kita baca tadi jam berapa sekarang ini? Jam 12 kurang 15 dia sudah meninggal. Nah, di Jaha Peritatan tos mau sana kan, berarti sudah meninggal di hari ini. Jadi jam 3 enggak lagi, karena kita sudah lebih awal.
membuat Tuhan kita meninggal pada hari ini. Nuaing berbarita nauli mahita. Barita nauli di minggu tasadarion ima di hari perningotan hama mati Tuhan Yesus Kristus atau Jumat Agung, diterjemahkan istilah Katolik, imana tersurat di Lukas 20 ayat 44 rodi ayat 48 tajah amar sorin. Lukas bindu 20 mamuka sian ayat 44 rodi 48 sono majo di sini. Jalan Maria pukul 12 songgok ma nahulun tu sandok tanui saat rodi pukul 3. Dungi marsuara nagugo ma Jesus ninnama amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat tondiku jadi dung didoki tos mahosana. Sudah kita menjah ayat lalu. Jadi sudah notoropi namar luhut mai nodur marnida nama saya las mulak B itu saatna hamuna nahina honongan sederhana do pangatusian turpuhon lapatanna hama mati ni Tuhan Yesus agak berbeda dohot hama mati ni jolma nari portivion molo mate sasahala biasana nak pesitue mate manang pandita nak pula makolum portivion bapaling roudan manang simbur manang ro banjir ala dak pula makolum mataniari maribak hire-hire manang tira ini bagas joroi do manupuk andorana biya kajol mana Roma merengi na pola. Kebetulan sonari kan sudedo marmasker jolma. Molo na manikir na mate pe sudedo marmasker. Alai molo boy nang unang ma namate marmasker. Molo sangan namate do marmasker dan boto jolma binarong bisi daun. Siberengon. Sudi naro jolma sido namate marmasker. Leutung madangarong lebih protokol kesehatan mengharuskan orang mati itu pakai masker. Kalau tuna manguru lebih suruh masker. Jadi boydo namate dak pula masker. Sorong lebih peraturan protokol kesehatan pemerintah. Ala nak pesongoni sudah jolma do mabiar tu hamatian. Padahal kematian ini sebenarnya lebih berharga dari kehidupan. Nanti saya terjemahkan nanti. Kenapa? Molo marsahid sada jolma. Manakso dia pesahid na parah lebih parah luar biasa. Dia berusaha kemana-mana keluar negeri sekalipun, ke kolong langit manapun untuk berobat supaya sembuh. Habis nasana habis petaho asal mamalun bapakon, anakkon, inatakon, suamikon. Habis. Kenapa? Karena takut mati. Lumayan kalau usia yang tambah 10-15 tahun lagi, aduh memudai hamil mana ngeko kami kan. Dia punya pikiran begitu. Alani do amang argahian do HP hamatiani. Kita tidak berbicara berapa harga petinya, kemana dikubur, ini pakai enggak. Argahian do hamatiani alaniaha ala jolma do namateon. Anggo nasing di luar ni jolma namatin rasa dak pola berharga. Yara tasiati do akapapahannya samate. Kan itu. Bahkan orang dari kematian ini banyak punya untung juga. Nggak tahulah tukang peti mati itu mungkin banyak dia terus produksi peti mati. Nggak tahulah dalam hatinya apa dia pengen orang banyak mati setiap hari. Tapi saya kira enggak juga. Sama juga tukang es, mau kalau bisa ini panas udara itu, nggak usah ada dingin, nggak usah ada hujan selama 100 tahun nih, panas terus.
biar laku dia punya es. Kita rasa nggak begitu juga. Jadi lapatanna dihabiari jolma doa hamatenon. Tuak ka jolma nalubiri kot dihamana ngolup perdagingon. Ah nggak mungkin aku mati ya, banyak hartaku mau aku tinggalkan. Perusahaanku berapa? Tanahku di mana-mana, uangku di mana-mana, ini mana-mana. Dia takut mati. Kemana mau aku kasih nanti? Aladang dibotoi mana tuh dia do mangapehon hamoraun nai harta nai, makanya jadi stres. Kalau aku kasih nanti ke gereja nggak mungkin juga, aku bagi-bagi miskin nggak mungkin juga, begini nggak mungkin juga. Dia banyak berpikir. Mabiar tuh hamatian. Alo marga do arta narikot di portivion tu ngolu sogot. Adong do halak dak pola mabiar mate. Daripada 10 tahun na borsuk songonon. Mangulu podang marlapatan mangulu suarong anakku manghargai yau. Amat tau saya itu sudah orang kasih ya sudah orang gua stres daripada mati mati. Dia pilih mati, tu magon do mati au. Dak ku baidei dia biak kana masa dia saya ngono do ka pangalahon ni ka pinoparhon. Daripada songonnya tu magan mau mati. Dia lebih cepat dia ingin mati. Ingin cepat dia mati. Adong halak. Ngeri kali pun hidupku ni daripada aku menderita terus terus. Nggak tahan lagi dan menghadapi persoalan, nggak stres gimana, persoalan pekerjaan, persoalan hutang piutang, ya persoalan suami atau istri, persoalan anak-anak, masalah moral, masalah di ujungnya tumagon do manikot, bunuh diri dia supaya lebih cepat dari program yang telah dibuatkan orang. Dia mendahului program rencana Tuhan. Maka di HKBP yang manikot tuh belum diizinkan dengan legalitas formalnya. Tapi karena rasa ini kepedulian sama manusia, yang bunuh diri juga sebentar lagi dikubur semua itu. Dia kan manusia juga. Enggak karena RPP kita itu misalnya ala manikot beda polisi zaman huria katanya. Jadi pekerjaan huria cuma menangani yang tidak manikot aja kan enggak juga kan. Manusia yang berdosa juga harus ditangani. Apalagi manusia yang setengah berdosa kan. Setengah frustrasi. Itu. Buasa hudok argado hamatiading. Rasul Paulus mengatakan itu. Filipi 1 ayat 21 dido. Kristus Yesus do hanguluan dia laba nang hamatean. Kematian adalah untung. Molo parutungan do laba do hamatean ini, kenapa kita takut untuk mati? Kan beruntung kan? Beruntunglah kita. Alana statement ni Yesus jelas. Endetai jelas. Hamatian, perhitian, lau bongot tu mana? Surga. No ragu homondok, no tu neraka pula bilang pendeta ini nanti. Sorga. Endetai kan kurang pakiri mundi. Ende pengharapan ke masa depan. Sonang di surga, sonang di lambung Yesus katanya. Apa kita tahu surga itu bagaimana? Yang jelas yang menerangkan itu orang yang sudah pernah ke surga. Sama dengan kawan saya itu dibilangnya, kayak mana Tuhan Yesus itu ya? Di mana dia lahir kata? Di kandang domba kata. Kayak mana kandang dombanya? Ada kayu-kayunya, ada begini-gini. Mana ada orang dia dalam gua kok di batu-batu? Dia menerangkan padahal dia sendiri tidak tahu. Haporsioni pesongoni. Jangan coba-coba kita menelusuri pikiran orang, perasaan orang. Perasaan kita pun belum jelas kita kemana arahnya. Allah haporsioni kan itu kan pemberian itu. Pemberian itu. Makanya jelas di Turpon dikatakan tadi. Dung mate Tuhan Yesus akan terjadi. Nah parjolo letnan nagarangi, letnan yang kejam itu nasipatuna merlotom-lotom manipahi Tuhan Yesus ini. Dok mangalicingin pastap-pastap susangguria ke sude ido parjolo manindangi. Toho do halakon na tigor rohai. Toho do halakon na sitongi. Toho do omakon na burju. Marmahannya kegeleng na. Ahana tabayang misi ada penyesalan kepada orang yang menyiksa Tuhan Yesus itu.
ada penyesalan. Di ekspresioni ada penyesalan mariti menopu andorana. Molohu botohian jol manati roha do bayo to jison dakku bain songoni. Dakku bain hoax. Caci maki, penghinaan, penyiksaan, provokasi dan sebagainya. Kejam minang. Kejam. Membunuh. Sonari dangarong bejolma membunuh manual songonon. Dangarong membunuh secara digital nama sonari itu, digital. Botohamu membunuh dulu, membunuh pakai suksang duri, pakai kampak, pakai tunjang-tunjang, digantung lagi ke sana salib, ditusuk lagi pakai paku, ditokok lagi sampai berlubang-lubang. Enggak, sekarang enggak ada lagi. Sekarang membunuh kita memakai digital. Jadi botohamu udah inang pamangat tahun, dilat tahun, ini lidah kita nih lebih kejam daripada pembunuhan. Cuma dibilangnya begini, provokasi dia, hoax dia begini, bisa terjadi pembunuhan. Ucapan itu. Kalau kita suka membohongin orang, suka mempropaganda orang, suka dan sebagainya, apa sandiwara sebagainya, itu pembunuh ini. Kejam. Ay sorong beholong di Portibion molo mangasahon. Hinauli hagogoon do pangkat titel perkara jo hepeng di Portibion. Nggak ada lagi. Dang no beholong. Ngeri holong nih. Satu kata bisa membunuh dan menghantar kita, dan mampu kita mengatakan holong itu cuma satu kata. Ahado holongi. Apa itu kasih? Kalau satu kata dia kan kejujuran. Kalau seorang bapak tidak jujur sama istrinya, itu bohong tuh, dia nggak cinta, nggak kasih sama istrinya. Seorang istri juga suka berbohong kepada suaminya tidak jujur, berarti istri itu tidak cinta sama suami, tidak kasih. Sohea digabusi Tuhan Yesus kita. Sudah baga-baga di debat tamar hitana Yesus Kristus dipatulus dusudi. Tidak ada yang diabaikan, dia lupakan. Kita sendiri yang sering melupakan dia. Makanya Tuhan Yesus belum merespons permintaan kita. Itu, dong. Allah kita masa bodoh. Kita kan cuma sekedar mengatakan auporsia di Tuhan Yesus, auporsia, habis itu, begitu pulang selesai. Haporsia wujud nyatana panindangion. Makanya persoalan nakiningan nama Tuhan Yesus let nakiningan ini, ditopon asuku warihu botohian omakon, ibu saya ini adalah sumber berkat pasu-pasu tuah minyak kanonna. Dakeh walo makon, huloi dusu dipangiduan na, di dok tu gereja marminggu martangiang, ikut ihutonokku do. Tapi tidak. Selama hidup orang tua kita, bapak ibu kita, tidak kita tunjukkan kalau kita itu adalah orang yang patuh taat kepada firman Tuhan. Tak tulis sudah dung mate pe atar tabai manortor tabai nak kehebat-hebat penguran tapi nggak ada gunanya. Dan naman dok songoni penyesalan kemudian tidak ada gunanya itu bagi dunia, bagi orang-orang pikirannya melulu ke duniawi. Alai molo di hak Kristenon, hak porseaon di hak Kristenon tidak pernah ada keterlambatan untuk bertobat dan berubah. Lihat nan ini. Nak penau mati Yesus Kristus di sol-solimana sudah pembahinan dan narwahi. Kita sesali semua dosa-dosa kita yang lalu. Kita berani datang ke hadapan Yesus meminta perlindungan, permohonan, pertolongannya untuk mencerahkan kehidupan kita. Masih banyak kesempatan, jangan tunggu mati dulu. Walau saya bilang tadi kematian itu adalah untuk menurut Rasul Paulus, jangan pula kita kalau mati untung mau cepat-cepat mati besok. Enggak usah. Tahan dulu. Sebelum kita berbuat baik, sebelum kita bersaksi Kristus adalah benar-benar Tuhan yang telah bangkit dari kematian untuk mengubur dosa-dosa kita dan untuk mempertemukan kita di mediasi antara manusia yang berdosa kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Itu pekerjaan Tuhan Yesus. Jadi kita harus mampu menerima keadaan ini sesuai dengan apa yang kita terima dari Tuhan.
ekspresi kalayak ramai waktu itu. Banyak perempuan. Suri akan rotu tanomani akan buru-buru nasalilu manghut toni mana sin Galilea, semua pengikut-pengikutnya main nodur meninggalkan tempat itu. Jadi saliling mangulu do sebetulnya rikot tidak mangulahuna denggani. Karena kalau kita sudah mati tidak ada lagi pertobatan. Saya tidak tahu lah, ada kitab lain lagi mengatakan kita bertobat walau sudah mati masih bisa bertobat katanya. Saya rasa semasa hidup. Orang tayuton mulu Yesus dung mati mana masih bisa berbuat segala sesuatu. Kita setelah mati tidak bisa. Tidak bisa. Hombar tuna taula ido sogut. Roh aka pengumuman tu hita. Alanido amanginang. Di bagasan turpuhon di patuduhon neson sekelompok manang komunitas aka jolma perdosa. Aka jolma perdosa. Makana anon mau dipatu pape marulan nobadia perjamuan kudus. Sebenarnya perjamuan kudus ini dikhususkan hanya untuk orang berdosa. Jadi kalau ada bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sini yang tidak ada dosanya, pulang aja nanti, nggak usah ikut marulan nobadia. Karena tidak ada gunanya saudara ikut marulan nobadia sini. Kalau nggak ada dosanya ngapain marulan nobadia kan? Kalau perjamuan kudus ini kan khusus untuk orang berdosa ini. Tapi saya yakin semua kita orang berdosa, makanya semua kita akan ikut nanti. Nggak ada yang pulang nanti saya pikir. Semua ikut. Karena kita datang kemari adalah untuk bersaksi Kristus itu masih hidup di tengah-tengah kita. Tanda halongangan do nabi nani debata di parmati di Yesusi. Dan jumpa biar ke tanda halongangan si songonon. Molak ke corona nanuaengon itu belum apa-apa Bapak Ibu Saudara-saudara. Itu hanya bisa mematikan tubuh kita, fisik kita. Tapi iman kita hapor sertai pakirimotai dang bui pamateon ni coronai. Kan itu mangulu manang mate ikon hotdo hita di Tuhani. Songonarong cerita sahala ina ibu ini dua udah geleng na sada nunga mate. Alai ngamate mana dirajumnya kanator do inat tahun do disudi ke sorga dia. Ala burju mertuhan merama do disudi. Sadanai anak-anak di Jakarta. Ngahasi anak di Jakarta luar biasa hasia. Roma anak naon na manguluon na Jakarta oma rojo homa tua oma ngamasi holau tuho. Ai baru anakku ku tinggal hutahun tinggal Roma joma oma naon jolma na Porsea jalan luar biasa sudah porsion inat tahun berangkat mainat tahun hati hai mar kapal dobe kapal laut saat di tengah-tengah di laut terjadi gelombang nebalga neng makaropon hobalon halak ngasibu ngapanik sudah jolma ngamangangguhi mangaluar tutu oh Tuhan astagfirullah kata Allahu Akbar sudah mahalang busi saon alai inat tahun kiningan na porsiaon saya tenang-tenang dari mana hundul di si Roma awak kapalon di sukun anak kapalon orang bu sudah pada gelisah semua bu dia minta tolong sama Tuhan kita ini sebentar lagi mau karam bu dia lusina tomma tong enggak apa-apa ya kalau kita sampai di Jakarta senanglah hatiku bisa bertemu saya dengan anak saya yang di Jakarta itu. Kalau kapal kita tenggelam bagaimana bu? Kalau kapal tenggelam kita mati semua, saya senang. Kenapa bu? Saya bisa bertemu dengan anak saya yang di sorga itu. Di dunia dia percaya, di sorga juga begitu. Adong pak kirimon. Jadi di hamamati Tuhan Yesus di bagasa sadarion tak perlu beta terjemahkan secara duniawi. Imana Yesus Kristus betong do jol maibana. Rodo mana tu pertibian
songok kita on. Imana Tuhan dari mana? Alimana rosien benua gijang. Na di pasat di bata songon pelian na mangulu tuhita jolma na di portibion. Di dogma tuhita. Unang behita tading di bagasan hagulapon. Hagulapon ni hamati ini identik do dosa. Ngatuan Yesus be makukupi hita. Dipilih ni masa mate hita asarong dalatta. Pajupang do pedot di bata. Sian na jului dak tolap pita mangulahon patik ni di bata. Roma to Yesus tu portibion di tahun do kena porsuki ima gambaran ni ngolut tamai di bagasan tikion. Jadi jangan lagi kita takut mati. Molo adong sihiri motta tuban wagi jang sogot. Alai molo sarong do sihiri motta sogot di ngolu na rumengan ban wagi jangi. Tentu kita takut mati. Karena mati pun kita tetap ke neraka. Hidup kan kita tetap hancur. Jadi konadong do dihita pakirim na mangulu. Alani disosohon turpukon do dihita. Songon suara ni let nani, suaranya keburu-buru na rotusi, sudah maka tindakon hal yang luar biasa do. Artina akan ajorbuhi, akan asohasiai, na taula na selelengon. Songon pangalahon ya kahala romi aka surda dui, nama nyiksa Tuhan Yesus, nama ngalayai, memburai, membursigi, mengkhianati, bersaksi dusta, menulupi nasalah si pemerintah bekerja sama dengan penjahat dan tidak beriman. Tatinggal homana hulumi ngeriba be hira-hire bagas coroi ngetiur be dangarung ne makukubi aka hagulaponi Roma na tiur Tuhani. Artinya di sini selagi kita masih bisa berubah dan bertobat. Buasa do terjadi aka si songoni itu hita di portibel lumobi ma aka hita sudi marmaskeron. Songon ebit geadi do di dok dendenei. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atik nalani dosa tadu amanginan sudi bernama asaon. Atik nalani dosa ni bangsoi do hati kaya Yahudi. Do namangi Tuhan Yesus saya dipayuihut di bege-bege hata di Tuhan Yesus ditangihon jamitana aledang dulahon lomoni rohana. Gabe Roma akka parsahiton parsorion hasusaan Roma ke persoalan hidup di hita tonga-tonga nguluta ati nalani dosat tadi roh hita tu Yesus nang tersilang dohot mahita makuti silang nai unang beta hosomi silangi sona didok ni dongat tanah deba isete si somat somati para Sumatera jin kafirna ala dong konotasinya lagi ini kan salib ini kan gambaran kekejaman dan kekejian salib. Kenapa? Orang pada digantungi semua di sana katanya. Kenapa nggak begitu pukul dimasukkan penjara atau dimasukkan ke kolam berlintah? Kenapa harus disalib-salib? Berarti salib ini menggambarkan kekejaman, tempat penyiksaan, menggantung orang. Kenapa harus kita percaya? Katanya alayala dihuti Tuhan Yesus do silangi satu Golgata dung dibantu si Simon Sen Kirene satu si gabi ima isi teologi na paling sentral di hita makan doa makuti silangi ada mengkonotasiun silang itu adalah sumber kejahatan dosa-dosa kita yang dipikul Tuhan Yesus sampai ke Golgota di sana baru diserahkan sama Tuhan. Jadi ngadi pasahap besu ditondita tu di bata nama kalian hosatai. Berarti Tuhan Yesus sebagai mediasi dia. Memediasi mina Tuhan Yesus nari pangi 2 tahun. Jadi mau martangnya kita jujur diajar Tuhan Yesus. Kan itu. Alia mana bijang leo ma dihami hanggulur ciapari. Bahasa Batak lebih hebat. Kalau bahasa Indonesia berilah kami pada hari ini makanan kami cukupnya. Bahasa Inggrisnya give us today our daily bread. Leo madu ami kanu pari roti. Mau dilihat tuam roti tiap hari jadi penyakit. Alana memang bukan itu habitat kita. Roti kan. Ale mau lisan oke orang barat. Dia matu. Yang paling bagas itu bahasa Bataknya.
Malodo na men sena jolo menerjemahkan. Leo madihami hangoluan siap hari. Hangoluan siap hari nggak termasuk emang akayanakon jabatan, hepeng mangan baju dia sudi tanah sudi ngasih sudi. Istri banyak juga udah situ dulu. Enggak memang begitu bu. Dulu istri orang Batak banyak-banyak di kampung sana. Ada yang 3 istrinya 5. Raja-raja itu gitu dulu. Kalau udah hebat ilmunya lari ke sana dapat istri 1. Hebat ilmu lari. Tapi karena HKBP sudah buat RPP, para cawan, stres lah mereka. Tak bisa cuma 1 aja. Nah, dia kali-kali karena perjanjian lama itu semua diikut-ikutinya. Kita kan pengikut ini katanya. Pengikut si Yakub, pengikut Abraham, pengikut ini yang percaya katanya. Kalau begitu kok tafsiran selesai kan gitu. Dia rahon kita. Asatu kalunguluan. Ala waktu ta Marluan Nabaria kita usahakan jam 1 selesai. Martang yang maita. Mauliati matuan asiroham. Pasu-pasu mahatam Tuhan. Pasu-pasu ruas ni huriam nam begesa. Lumobima namangulahon lomon roham. Saliling dihasi yang anon dopehami. Amin. Marede mahita huta pasahat peliata. Sa
asam asidod holong ni rohani di batari portibion. Ola donak nasa sadai di lehon nasa unang magu ganap na porsia di bana. Alaya sa hanguluan nasa liling na dinasida. Alani i tajakon mahamamati ni Jesusi gabi hanguluan di kita. Suak songon Jesus napasaton diri na tu di bata songoni manian nang hita jaka tadokma di bagasan nguluta ganupari ali amang tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondiku tatang yakko ma piriata martang yang mahita ali di bata manami na di banua ginjang hodo haroruan ni saluhut silon lehon nading gando na solibasa lamulutus upasat hami masyan ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo me gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu me jalara moti aso parsiak kami pilenon. Pati bulhu na rajom di tengah-tengah ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok maluate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali tuan di bata amanami na warabangsa di Banua Ginjang. Nunga patar huida hami holong ni roham na gurangi. Gumurang doisian holong ni rohani amama dot ina-ina di anak konna. Tung naso tertimbang do godang dot arga ni silon lehonmu di bahami. Ya anakmu nasa sadai disuruh ho gabi jolma. Manaon pardangolan icak-icak do pastap-pastap gabi terpajal. Ibana tarjal pajal ibana jala tuhamatian humokop hami. Mau leate marohanami anang sai utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatian do siam gom-goman ni sibolis ala ni i pujon nami maguarmu na badiai ala nong dipatu pa anakmu perdomuan perdingganan nami tuho hali Tuhan Yesus biru-biru di bata nong mamorsan dosa nami do dosa ni hajol maun mau leate marohanami diho jala pujon nami mahoro di saliling-liling na saya tatap mahuriam na hinokopmu jalan na pinapungumi. Saya pahot madihami hasesani dosa do dame na pinatupami. Saya paiyas jala parbade mahami asa ta barahubuak ko hami tu Banua Ginjang pasaurhon hami tu akka nabadie. Saya bunuh jala parsilak ko ma jolma naburuki do sakap-sakap narua na di bagasan hami. Asa unang marlindang hami mandapoton amana di Banua Ginjangi. Upasat kami madiri nami tuho. Jala huleo kami rohanami baik ingananmu alanong doh kopo hami diho mahami jala ho di hami saya urang luas sami sirang siako dongani mahami jala saur maho tu hami saya patugu maha porsion nami tuho asa hot lakkan nami rodi ujung ni hamatian saya ramoti ma akaruasmu nama maritaon lakkan nami rodi ujung ni hamatian saya ramoti ma akaruasmu nama maritaon holong ni roham do dalam naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami do raja nami saya si maroham ingot mahami di hasangapon mi jala buan hami tuha sonangan na di lambungmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman nami na di Banua Ginjang saya pinorbadinya magwarmu saya Roma harajamu saya saut ma loma ni roham di Banua Tongon song na di Banua Ginjang lehon matu kami sa di rohanguluan siapari saya sama dosa nami soon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togin tu pangujunan palua mahami siap pangago
pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama buhina tua jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jali pasorohon ma damena tutudim. Amin. Undul Mahita. Ada kubereng di harotasi apa namanya istirahat 5 menit ya. Ya, 5 menit. Tuhan muna aman namin na nami, mangulon sa 5 menit, toktong paingoton nami, mula dong di son naso makalitak persaon do tu sonaeng, dang boy do pe marunabadia, dohot ruas parguru, dang boy do pe dohot marunabadia. So ni ma buah-buah sa kami, mau lihat ma. Dihita salahuna ruas ni huriata neng mulatama ulaun nabadia tetak mahita hudul hidulata asaboyan non tertib dalam protokol kesehatan do dinggan ta mulai menon ulaun nabadia parjolo mamparahlado dungian non tauduti masyap pudi alai siat jalur tonga-tonga mahita masuk meloboi walu halak ma sahali masuk walu tu kiri walu tu kanan naniatur honi akaparahlado
Ya, masuk mahita sudi amang inang asa tamulai ulot ta. Asa top kita boleh mula no. Huria ni tuhatta, diari parningotan hama mati ni tuhatta Jesus sadarion, nang manjalo ulan na badia mahita. Pembar tunatinonahon ni Tuhan Yesus, ia ulan na badiaon, gabi parningotan tu tuhatta Yesus Kristus, uhut manjalo hasisani dosata, dohot padan, nang baru taringot tu hanguluan na surasuda. Na bui mandohoti ulaun na badia, ima na makatindakon haporsiaon, na ulo mardame, jalamane sa dosa ni akadungan na, akan na mangulahon, manguluna di bagasan dosa dupe, Roma hita pasesahon dosa tais saluhud na. Alani taparadi maruhata marende mahita. Damai ni debata na sumurung sian salur roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohor roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurum amani nami na dibuan magijang, asi roham topot mahami na pungulison, andorang hupangak kami anon parpadana na badiay, lehon maton di parbadia tuganup hami, asa ditubuon haporsion na mangolu di hami, asa posi tuturuhan nami di anak Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsian na mangului. Saya taiti rohan nami. Asala maluguk kami Tuhan wagijang. Asa saya masihol kami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan ang pinarhamaol ni debata. Kita sakap nuang mangaton parpadan na badiyay. Di bahani tatimbang maju mulu manang natau hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manang isa siya kitaon. Ay holan na unduk roha. Jalan na manolsoli rohana ala ni pambahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsia di hasisani dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badia. Alayakan na dohot marulaon na badia. Unang bedi ului si bolis, unang bedi dati mardosa, tung pada hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma, hosom dohot latini roha, alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jalan naung mulak mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahani tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamuma sukun-sukunon jongjong mahamu. Di parhatu turuhamdo halak pardosa ho sian hatu tubum dot alani pangalau sim di patik ni debata molo di parhatu turuham dokma olo.
namarsak doroham ala dosami, jala dipangi di roham, neng madua hon waing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatu tu roham do, nong ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate do mula manguluh makopho, mamorsan, jala manesa dosam, molo songoni di parhatu tu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dor hosom ni roha, akub ni i, olo doho mardinggan dor halak, na mangarsahiho, jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaun di bata sudi dosam, molo songoni roham, dokma olo. Atong tapaunduk be marohatta, jala tato poti madosata, ihutok kamuma, tangyangon di bagasan rohamu nabe. Ali Tuhan di batama nami maritihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Jud hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dor sugud. Molo balasonommu tuhami hombar tu pambahenan nami i. Halayala ni gudang ni asi dor holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami. Ala ni i umbain na hum hami mangidu tuho. Asi maroham di hami. Saya jalo mahami. Saya sesa masudi dosa nami. Jala lehon tondi perbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo. Nasa dosa dohot mangulahon na hombar. Tulomo ni roham. Sa liling di tano ondo behami. Amen. Atong hamu akan monopoti dosa muna. Jalan na mauas diasi ni rohan ni dibata. Saya sahat matuhamu na hina porsian muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos maruhamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti gorin dibata ama dot anak dot ton di porbadia. Amin. Aliaman amin di banu waginjang sa pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajamu. Saya saat malam roham di bono tongon sona di bono ginjang. Leon matuhami sadar hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami siap pangago. Holo na punah harajaon. Dohor hagogoon, rodi hasang hapon salilik nililing na. Amin. Atong tangihok kamu ma tona ni Tuhan Yesus. Lo padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borongin na ujutar jehi bana jok mamauliate. Dungu di ponggoli mai, di parleho matuak kasisian na huhut madidok. Jalo hamuma, jala pangan ma. Dagi kudui na nilehon tu hamaten humokop hamu. Baik kamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun na sidamangan, dibuat ma panginumani didok mamauliate. Dungi didok ma tu nasida, jalo hamuma. Sudah hamu manginum siani. Ia panginumanon padan na baru maon marhite-hite mudarhu. Na niusehon humokop pamu bahen hasisani dosa. Saya baik kamu masongoni ban parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamu ma dengan bahasane dibata Roma hamu. Idok kuasa Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagi kulen na nilatu hamate humokop pamu. Di mana mangaramo tidak pohon terlalu mula maka porsi bana. Asa di kamu angguran na sudah. Dokter Yesus Kristus jalo hamu sudah hamu manginum seni. Mudar hude na nusehon humokop pamu bae na sudah di dosa. Di mana mangaramo Jangan
Marende Mahita sian nomor sia. Bernyanyi di nomor 9. Asal pas pukul sada hita. Nomor sia. Puji ma Tuhan de batali tondiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batali tondiku jala udang tung halu pahon dengan nibasana sudena. Ibana romane sadusam sudena jala ibana pamalu maka sahidmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon Tuhan dengan bahasa dot asini roha. Parasi roha jala dengan bahasa dot Tuhan di bata. Lambat terimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita na hombar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hombar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akayana konado, asini rohani Tuhan di bata, dia kena maka biaribana. Nungatakas di patulon di bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokop hita, uju pardosa dope hita. Atau nda lamalua mahita nuang siarimasna, dunggabi parpitor hita, hinorhon ni mudarnai di bahani saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pamainaku do Tuhan di bata olat nion ro di salir-niringna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho disondakan Tuhan di bata bohina tuho jala asima rohana midaho di do pakon Tuhan di bata bohina tuho jala di pasarohon ma damena tutudim. Amin. Selamat Paskah Marita Saluhutna. Ya, salam sehat Marita Sudeda. Ya. Mula Marita di bagasan Lasniroa.